A'in wanko sa' rahilal, wanko sa' li raasa, sa' xk'ab'a'eb' li b'ihom li neke'chal chi jot'ok sa' qayanq, b'arwi' xoowank chaq, b'arwi' li qana'aj, b'arwi' li qawimq, chixjunil li xqatz'eq xqakanab' chaq, chixjunil li qaketomq, chixjunil li qab'aatal, chixjunil li qochoch, maak'a' chi nayo'laak qe. Ut anaqwan arin nakoota'limank, chi wank, chi hilank, xoochal sa' li na'ajej a'in Santa Rosita, arin wanko anaqwan. Laa'o xoochal chaq sa' Cerro Santa Cruz ut laa'o li xoo'uq'e chaq chiru li chihab' 2015. Ab'anan nawahi' xoowan xqaye re li chaq'rab' ut maak'a' xraj wi' li qarahilal. Xoowan aran 5 po sa' li Coliseo maak'a' xraj wi' li chaq'rab' ut maak'a' junaq xsumenkil li kixb'aanu li qarahilal. Jo'kan b'i' toj chalen anaqwan yooko rilb'al yooko xk'ulb'al li rahilal chixjunil a'in sa' li qayu'am anaqwan. Laa'o li xoochal aran sa' li k'aleb'aal Buenavista li xo'e'raalinasi chaq eb' li polisiiy naq xoochal xe'qakanab' chaq li qaketomq, xe'qakanab' chaq chixjunil li k'aru qe, maak'a' qat'ik, maak'a' nayo'laak qe, xo'e'risi chaq a'in, xo'e'xk'am chaq sa' li b'e, xo'e'xkanab' sa' li b'e ut aran xo'e'xch'utub' ut anaqwan laa'o toq'ob' iqu kama'no a'in chixk'ulb'al li rahilal. Anaqwan wanko moko chaab'il ta chi wanko, ya chi rub'ej chi wanko, wayko rub'el li loq'laj che' wanko. Toq'ob' iqu tz'aj ru li loq'laj ha' yooko chixtzekankil ut eb' li qakok'al anaqwan toq'ob'eb' iru ra wanko. Mab'ab'ayeb' ta li qana'chin wankeb' sa' li rahilal, wankatqeb' li cheekal winq, wankeb' li wankeb' sa' li yu'am. Entonces nosotros estamos refugiados aquí. Y ahorita ya van a caer el invierno. ¿A dónde vamos a ir? Aquí nosotros que estamos aquí presentes ahora, nosotros hay niños sufriendo estamos ahora, con los zancudos.